Wata a piyakataya i ina akn. Langon a kowaan akn ago tomoon akn na di promasayan i ina akn. Na ogaid na ipoon ko matay si ama akn na somiyabot ako mambo na ipkhaya akn si ina akn sabap sa da sa bala a mata niyan. Laman so cellphone na, bago so video iyan. Iwa, okay, apiya. San mambo na bago akn SMB sa walay. Iwa. Iwa. Iya, wait, oh. Iwa. Sana na bago akn na apps. Ska Sheila, do cellphone ka. Ha? Inibago ka sa walay. Dapat na di nga ibago. Ibago. Dapat na daw ako ibago para kawidin ka na, di na mo masih. Ina, anda ka! Ina! Anda ka! Nya ka na ko. Kapasa ko sa bago a cellphone na. Nya pasad ako. Basta pumasa ko sa bago a cellphone, sa kabid a cellphone iyan. Sheila. Ano so lotoan o wata akn? Miyakaisa a alongan na kiyalipatan akn so lotoan akn na inowit i ina akn sa eskwelaan. Pili ko malayo ka na. Ano man ang pira ka? May nabalikan na. Balikan! Yan, yan. Pidam yan ang sa walay. Kasi sa mga tao. Takulay! Sendiri ku menangis, tak seorang pun tahu lukaku. Air mata seakan Miyaling si ina akn a khakarata a ginawa niyan, na miyatago sa pikir iyan a apiya antonaa i siwa iyan na di dn pagaalin so adat akn rkaniyan. Miyakalpas so 10 ragon. Miyakabangon ako sa walay ago miyakapasad ako klas. Inawaan akn si ina akn ko andang a babalingan ami a mararata a ginawa niyan. Taman sa miyakaisa a alongan na adn a miyakatharo ki ina akn a so katatagoan rakn. Babo, mailing a si wata ka? Ay, do miyapangaroma man a engineer, sii siran babaling sa ingd a piyagma, ba nga siran di pagilaya? Mapamisita ako ron, no? Ana, oway. Mga apakan, mga apakan. Iya, kaka. Saan man si Inay Abay? Di mi sa kakilala. Iya, ano pa kami? Atakam sa. Wata ko lay, wata ko lay, tanto akn ska dn a ipkhadali, wata ko lay. Ogaid na matitig rakn ka miyakowa ngka so kabaya ka ago mapipiya a ginawa ngka. Wata ko lay, apiya giya i ikikiding ka rakn ago ipkhagowad ako ngka, na di dn pphagaalin so kababaya akn rka. Igira pkhailay akn ska a pkhapikir akn, ina ko wata ka a sabalak a mata. Ino kano anan san titimotimo? Na ba ska so wata iyan? Sakn, ino oto? Ado, sina ka, ilay nga roo. Ino sina akn? Na so kababaya akn rka ago kapkawan akn na ba ka sodiin o manga taw. Na so sabala a mata akn na inibgay akn rka. Apiya ko ngka ipkhagowad na di dn pphagaalin so kababaya akn rka. Tomoon akn a sakn i di masodi o manga taw o ba ska. Mapipiya ginawa akn na miyakapasad ka klas ago miyakowa ngka sa mapiya. Pangnin akn rka a o ba nga ini khabatiya na di pkharata a ginawa nga ago di kasnditi a ginawa nga. Di ako nga mbokoon nago tarosn ka so kaoyagoyag o pamilya. Apiya ako da sa doniya na pipikira nga a o baya ko nga bo ka so mata akn a sabala na awid ka a mapiya anda kapsong. Sa giya a totol na pikiilay niyan a apiya antawaa so loks ta na pipiyapiyaan ta. Ka adn bo a oras na pagawaan ta iran. So kaplokloks na piyapiyaan ago di tano ikaya antaa siran. Ka so sakasndit na sii sa oriyan.